Di lepat di saluang laba lembalam dua di le samu salong sayang sayang dua di le samu saluang di pati ajari balam balam dua di le kali mono balam balam dua di le kali mono. Lah 2 kali rayo ndak pulang ang doyuang ndak taraga bana ang dek den doyuang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek apa mama yang bantu ganti bis buat tempat Aden galau kini ya. Ala 2 kali rayo anak den alunjo pulang le. Ramu di dalam ko gasoe. Tanya to rindu itu bare. Lahang coba menelepon anak di rantau tu. Tinda ado pusamo manepon buyang tu do. Mungkin anak tu nak berpikir gini lah. Tak ada ngare mungkin buang di rantau lo pakai PHK. Apa arati PHK tu do? Ndak jale deden do tu. Antara di dindak lo jadi itu. Udah tiket. Jan piti joang minta kaden le. Aden sadang rindu ke mama ang kini ya. Si wala teh sekete. Ko piti 2000 layanya. Beko ang sonsong kaden say bulai ko di. Kalau indak, dak den aji ang piti gayo ko deh. Siap ke? Ambo teleponlah bak dulunya. Mengaban baso ambo ndak bisa pulang. Pasti abak kini tamanmu memikian ambo bila ka pulang. Babunyi peden. Anak den ga emanel pondo. Iyo angke lah anak antinya. Dia den angke dulu ah. Sepertinya ada keperluan. Iyo anak den ruponya. Jika tak diangkat, Sanang silakan banati dan kini konya. Den angke dulu ya. Panggil. Halo, iyo wa angko yuang. Ayo bak, iku ambo ko bak. Bilo ang pulang yuang. Indak taraga ang deden do yuang. Itu sebenarnya bak. Bahwasanya ambo kini ko mengaban bahwasanya ambo ndak bisa pulang. Peraturan pemerintah kan ndak boleh mudik bak. Kok ditanya teraga mana pulang kok. Tapi baaleh beritu peraturannya. Tolong kecekkan ke pemerintah tu yuang. Beko ndak ado abak mo tahun besok leh ya. Anda itu masalahnya Pak. Kok Pak Sabu pemerintah payah kompromi itu jenuh. Atau lakinya kok kama bedo mau jadi ini Pak. Tadi nambu pulang tiba di perbatasan di Bali ya. Anda boleh dia pulang kan. Atau bakal Pokoknya ndak tahu den do yuang. Pokoknya waang pulang cek den. Kamu dek ku melabak.
Kok siap rayu mau pulang banyak? Kalau ndak bisa ang pulang doyu ang biya piti yang seyang pulang. Aden alun balik baju gayo leh 3 hari lai gayo leh kawan den di samping ko ala ampe stel baju rayo Aden salai pun alun leh. Jadi Pak, abang kirimin nomor rekening kambo Beko. Dia mau kirim 10 juta besok. Lay cukup ya. Cukui bana do yuang baa caro transfer do yuang. Iya kirim nomor rekening abang kambo. Nomor rekening do apo do yuang. Ikolo abak baru dangae. Kawan tahu nomor rekening do apo. Amu indah lo jale dia mau nang kening lo. Kawan abak sendak lo tahu de nomor rekening do yuang. Iya dikirim nomor rekening abang lo kambo. Dak tantu de dan nomor rekening tu do yuang. Ka nomor telepon kome kirim baanyo yuang.